Hambai, chwng tini tribal welfare ni twiphang bai chwng tini meeting kaham khe wngkha, chini implement tongo twinai. Chwng tini prai 13 ta chini main subject, major political subject no twi chwng tini meeting khlailaikha. Chwng meeting o tini uncle BK Rangkhol bo tongkha, chini Montu Koloi, ATTF ni hoite Kumui, Kumui tamo se bini mung Loli Debbarma khe, sorry, hamya phaimaliya, bini representative da bini hino rohorkha. Hwnkhe tini joto officer bebak tongkha, chini kaham khe chini wngkha advisor ni chairman, chini BK, uncle BK Rangkhol kaham khe officer rokno romkha. Romwi bo saka officer rok chup wngkha. Borok abono guri na naimani guri maliya. Chini hwnkhe chini je introduction of Inner Line Permit, foreigner issue, TTAADC delimitation, more power, wngkha hwnkhe chwrairokni rehabilitation, tei Roman script, chwng obono tini salaikha. Bangla bai bo wngthung, Roman bai bo wngthung, tobo disturb ta khlaithung chwrairokno hinwi chwng salaikha. Government motamoti gosi nakha. Wngkha hwnkhe tei khe chini chwrairokni bata, 60 bosor je kanairokno bata khe chwng sanjakya, bata ma rwnai. ADC o je public phano wngthung, sorkar ADC rokno borok tini meeting obo wngkha, industry development khlaina bagwi ADC o abo borok project khlainai rohorthung wngkha, public phano rwthung obo bo salaikha. Wngkha tai hwnkha hwnkhe more power Delhi o borok pass khlainai rohornani kok. Tak je je rohor tongmani obo tini prokash khlai di hinwi chwng salaikha tako. Kokma hai khe je joto minus tongmani bebak twrwk twrwk khe khlai lainai. Tei bises khlainai Agartala o 300 hai, hwnkhe Khumulwngo 300, 3000 no kotor kotor township tangwi nai, omo khe tangwi nai khlainani bagwi gosi laikha tako. Kaham tini meeting kha, kintu tao implement khlainai aste aste khe ma wnglai tako. Nok tini meeting sabo bai kha? Chwng tini state government ni khlaio. Chairman tongkha chini tribal welfare department ni borom gwnang Honorable Bikash Debbarma bo tongkha. Kaham khe bo tackle khaikha. Tei officer bo chwngno kaham khe jukti rwkha. Kono tunglaina nangliya tako. Koita dabi no? Tini prai 29 ta dabi, 29 ta dabi no. Tini khe main hwnkha khe political dabi 13 ta tongmani ta. Ang je samani obo rok ta.